На ютре будзе цеплєйше зоз слунечнима периодами. Пополадню ше поступнє похмари, та на вечар, перше на сиверу Войводини, можеме обчековац диждж. Дижджовна зона ше поступнє будзе селїц ґу восточним и южним крайом. Минимални температури буду од 1 по 4, а максимални од 15 по 17 ступнї. На штварток захладзенє з дижджом ше премесци зоз сиверу на юговосток Сербиї. Пополадню на сиверу диждж престанє и часточнє ше вияшнї. На висших горох на штварток годно буц и шнїгу. На пияток на сиверу будзе слунечно, а на югу рано ище можлїви слаби диждж, а потим ше и там вияшнї. През викенд будзе цеплєйше зоз умереним южним витром на нєдзелю. На соботу будзе слунечно, а на нєдзелю на заходзе и на сиверу умерено похмарене. На початку идуцого тижня будзе цепло зоз дижджом з часу на час и умереним лєбо змоцнєним юговосточним витром.